Oh. Oh, ungkuné kan sing ngajak. Begitu. Tahu-tahu maluan ya ke dini. Payas ya bisang-bisangé ban ke dini. Milu nyingit. Milu sih. Nah, yang milu mai nak pesu ambo. Jani beli. Oh, jani pesu kéngkén. Nah. Bin mani kan bawa penutupan. Yé. Ada. Mbok pesu, Jang. Eh, bangkén lasan iko. Lék-lék pesu langsung nyelonong lah gijig-gijig gamelané kudiangé. Ada nak pragina pesu nemlis. Ada nak pesu makeladang apa sing tawang. Sing kéto sing maksudné ngit. Kéngkén pantasé nak pesu. Eh, awak dadi pragina, ada penabuh, pembeneh bena magambel, imang bena pesu matengaran, magending malu. Ah, sakondén magending, kocok malu, so kocok mara pesu. Oh, kocok malu mara pesu. Kocok. Ampura ida dané sareng sami, tiang ngocok dumun. Ngocok apa? Ngocok apa nih? Iya. Ulam lain. Ngocok langsé. Cik. Ah. Eh, wih, tegah nih. Yén kema. Cang ngocok langsé. Ember. Asané bat saja ngaba jit, padahal sing sijit. Cang taén nepuk enggraan gitu. Enggak. Di munyin ketekuk. Wadah. Woi, woi, tagal terus jit. Adi. Engké jak kosok-kosok, please, gitu. Macet nih. Magending. Oh, magending. Ah, Bang, makelo ngocok, yén mbok kebus asané mara pesu. Wah, Magending malu kata. Magending, magending, mara pesu. Ibi nak orén nak, eh. Magending apa lagu ajaib? Udah. Katanya upacara bendera nih. Magending apa? Eh, tuh, nang melekati. Gendingnya biasa-biasa. Oh, gending biasa-biasa. Ah. Oh, nah. Nah, nah, tunggu sebentar ya. Oke. Tumben halus bungut dia. Biasa, biasa. Mik, mik. Biasa, biasa. Sabar, sabar. Bang, malu ya benjep cekuk wongné ya. Cang bengkal mau kita kerauh nih. Magending di sarai. Iya, di sarai magending. Biasa, biasa. Nah, dak gending lén napa naé? Terus gending kéto kan. Iya. Nah, kamu ada aneh tuh, magending, gending, kenanya gending apa? Gending, gendingnya cara dititok-titok. Nah, cara jani. Ah, ah. Coba. Gending apa dan gending rasa gebu, rasa gebu. Gending apa? Rasa gebu. Di liu nak begending kéto. Gending apa tuh? Rasa gebu. Sing ningah sing gending kéto, nah. Sing dan ningah. Apa sing dan ningah? Cang sing dan masih. Coba, coba. Kéngkén, kéngkén. Nah, kéné. Rasa gebu né marindu-rindu. Sabar, Yan, sabar. Benjep cekuk bongné, benjep. Duh, sing ja rasa gebu ngi. Apa tuh? Duh, gending layang-layang. Rasa rindu. Né menggebu-gebu. Nyi rasa gebu merindu-rindu. Muda, muda ben. Dah, cak oréné. Apa? Muda ben. Mau bading, mau bading. Muda ben. Ning. Nah, nah, gending désa rai. Nah, ning apa cak kenanya itu? Cak kenanya pegending, kenanya sik. Cang, cang uli dini mau gending nah. Dosa cang itu. Anggap kan sing ada anu nak diilit sa cicang cang. Eh, biasané nak di peken mabelanja matawahan, nyi pragina matawahan. Nah, sing jangken, Pak. Ajak daripada yo pingsan teken Madiun. Ma. Eh, aduh, sing jangan ngomong. Waduh. Ini baru cuma. Oh, ya sing kéné. Jangan ngomong. Sing. Nah, kecil alih medun aduh, awak mara ke dini. Kok kesuan cang beli. Saja. Dia ukur sing milu nyeng leglek dini sakit pemalunan. Engkén ramé tepuk cang milu sing tuh. Nah, ya begitu matur, matur. Oh, gitu. Ah, matur. Gitu, dané. Gitu, dané sareng sami. Kan. Ayo, nggih. Duegang tiang ring Ida Dané sareng sami. Apa? Apa, Rai? Coba ulang. Ulang, ulang. Inggih, duegang tiang ring Ida Dané. Eh, bungut tipis ya, miseng bunyi. Eh, kan, eh. Melai banyak matur, uling, uling dijo nak berising nonton jadi ni. Hah? Itu dueg nyi jumah nyi, kok bisa nyi jumah di dukuh Pekaluk nyi aba mai. Dini nak wikan-wikan, nak dini madueg-dueg, nak dini. Yén nak matur nak madarsana, liu pajero, pajurun cang. Prajuru kok. Bisa cang orang prajuru. Eh, itu nyai. Bungut nyi ngengsut, bok nyi ngengsut masih. Amat liu kutun. Padahal suud magrinding ni, nah. Apa? Magrinding. Rebonding. Eh, grinding apa cang kéné kok. Gempel boyong. Sing jaduegan ni. Apa? Ainggih nawegan titiang. Oh, nawegan. Nawegan. Ampura nawegan ni. Aja ni yang betawang bawa kalbang igel, selida bener ke dini. Kéngkén ada orang kéné apa yo cuk jelék saja beli. Nah, engkén. Ah, ada kadang ada repot, tiang ampura tiang kadang ada repot, gas niki ya pun. Nah, repot ngudiang ni cak cak. Keponan, keponan tiang nganten, keponan né nganten, keponan né, keponan né. Tadi nyi apa sing ingat? Benane cang apluk nyi, kok apluk cang. Oh, keponak nyi nganten. Keponak tiang nika nganten. Né malu tawang cang keponak nyi tu tawang cang tu. Cang tu malu né dajan umah apa né di luar rumah eh? Hah? Keponak nyi né dajan umah apa né di luar rumah eh? Keponak tiang né dajan umah apa né di luar rumah cang tu? Ngerti tu, Ple? Lho, kok cang takon memang cang naik keponakan nyi eh? Iya. Né di luar rumah. Oh, keponak nyi né di luar rumah. Né keponak tiang di luar rumah tiang. Tawang cang tu né mokoh tu. Né mokoh tu mara man jodoh ya. Bentuk wayah né, Bu. Wayah, ada muni wayah né. Wih. Enggal sing alih contoh. Mara nganten. Mara nganten. Uli ja juang. Hah? Uli ja juang. Wih, uli ja juang. Woi, muntung di Perian liun bajang-bajang, jok, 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 gitu kan. Yé, cuma tiang nak wénten pararem apa dan itu? Awit, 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 awit. Jan jumah tiang, yén nak nganten to, ten bangun nyuang satu banjar. Patuh engkén. Sing dadi nyuang. Ten bangun nyuang satu banjar, apalagi nyuang balé banjar, ten bangun. Patuh engkén. Ini malu, ini malu. Eh, kéné mirip, Bu. Ah, di banjar di Dodonan, bejak bedik, satu soroh. Eng, liu soroh lén. Oh ya, saya satu keluarga mirip ada pisan gitu. Eng, di Warto ada masih. Pokoknya di sing dadi nyuang satu banjar gitu lho. Sing bangun nyuang satu banjar, ngeladenan sing ngidang. Ke banjar nyuang. Jumah cang ada masih perarem gitu. Engkén. Sing bangun nyuang bajang-bajang. Adi gitu? Bajang sing bangun nyuang anak tua juang beli. Hah, bajang-bajangan di lapang itu. Ke Padang, ada Cimbilu, kan, Ci. Yang macam ben ada anu, apa, awig-awig. Apa? Yang nyuang bagian ngelod, kan, sing bangun. Eh, kalau di Jo? Ke Jimbaran, bagian ke bukit nika, Bu. Oh, bagian di bukit sih di nyuang. Sing bangun. Eh, nah lingah yang bagian di Jimbaran di bukit itu bagian ecer. Karena yang jumah tiang nganten to sing bangun ke Tanjung nika. Yang nganten ke Tanjung sing dadi. Sing bangun. Adi sing bangun. Ulun, ya. Sabar, sabar. Injek cekuk. Nyata kok dina. Aja dong ranang nyi, anu, lamat. Lamat to kakang bang kengken nemen cana ada anu rene kedadong masih to. Nyi ngatur ayah nyi milu nyang ketiang cang. Oh, gitu. Oh, jani dugen nadong ngoten. Kau nadong? Ah, oh. Milu ya? Milu. Kau ya aku sing mati ya. Ah, jan. Bang konyang aja, Man. Heeh.